Оля, кыдзи эськӧ тась тэ пасъян? Коді тэ? Велӧдысь, туялысь, гижысь, вуджӧдчысь? Либӧ став тайӧ нырвизьыс ӧтуджда пай босьтӧны тэнад олӧмын? Да, ме чайта, мый ставыс. Висьтав лыддьысьысьяслы кипомысь гижӧм аслад медводдза сборник йылысь. Мыйӧн сылӧн аслыспӧлӧслуныс? Ой, ме ог тӧд. Ну, просто ме кор вӧлі ичӧтик, велӧдчи гимназияын и гожся университетын. Сэсся йӧзӧдлісны менсьым «Шонді да ю» небӧг, коми гижысь котыр. И сы бӧрын Семён Терентьев вӧлі сійӧ кывбуръяссӧ вуджӧдӧма Стефан Анбурӧ, и просто вӧчӧма сэтшӧм кипомысь гижӧм сборникӧн, и став кывбурыс Стефан Анбурӧн гижӧма. Сійӧ сӧмын кӧжмӧдорын эм сенькӧнап, наверно. Кипомысь гижӧм кывбур чукӧр кындзи ӧні кежлӧ тэнад йӧзӧдӧма нӧшта кык кывбура сборник, сідз? Да. А мый нӧшта? Тӧда, мый гижлін висьтъяс и пьеса, вот та йылысь висьтышт неуна. Кор ме велӧдчи университетын витӧд курсын, Елена Васильевна Остапова вӧлі выиграйтӧма грант Кастрен котырысь, медым вӧчны конкурс сылы, кодлӧн медбура артмас гижны пьеса, и сэсся сійӧ пьесасӧ пуктыны студентъяслӧн вынӧн либӧ нӧшта кодӧскӧ корны. И миян мукӧд студентыс тшӧтш сетісны ассьыныс уджъяснысӧ, и ме думышті, ну, вай ме тшӧтш участвуйта. Гижи сэтшӧм ичӧтик пьеса, шусьӧ «От». Сійӧ медводдза сэтшӧм менам опыт, ме некор эг гижлы пьесаяс и эг тӧд, кыдзи найӧс колӧ гижны. А сэсся Виктор Михайлович Напалков, режиссёр, гимназияын сійӧс пуктіс, и ворсісны и студентъяс, и олӧма йӧз, и коми вичкоысь йӧз, и гимназистъяс, и, ну, унаӧн сэтчӧ пырӧдчисны. А пьесасӧ йӧзӧдісны «Арт» журналӧ. Войвыв кодзув эз примит, шуис, мый абу зэв прамӧй. Ну, я ог тӧд, стӧча, мый эз кажитчы, гашкӧ, кывйыс кутшӧмкӧ сэн джынвыйӧ роч, либӧ нӧшта мыйкӧ. А «Арт» йӧзӧдіс, сэсся Светлана Генина вӧлі ошкӧма сійӧ пьесасӧ, мый позьӧ кино снимайтны та серти. Ну, сы вӧсна мый сэн ӧдйӧ вежласьӧны местаясыс, и, ну, сэтшӧм интереснӧй, абу классическӧй. А висьтъяс гижлін жӧ, буракӧ, Оля, да? Да, но ме ог думайт, мый, ог чайт, мый уна висьт. Позис кӧ эськӧ артавны, арталі, но гашкӧ, кык висьт эм. Кык ли куим. Мыйджыклы сиӧма та висьтъясыс? Но ӧтисӧ помнита, вӧлі «Кодзула синма морт» шусьӧ. Сэтшӧм романтическӧй, максималистическӧй, юношескӧй, сэтшӧм ӧтка лов йылысь, коді корсьӧ аслыс пӧв. А нӧшта гожся университетын велӧдчигӧн Владимир Васильевич Тимин миянлы вӧзйис гижлыны висьтъяс, и ме босьті папалысь висьталӧмъяссӧ и гижи найӧс. Неуна лӧсьӧдалышті, гашкӧ, оз вӧлі ков лӧсьӧдавны папалысь, сідз лӧсьыда артмӧ сёрнитны, висьтавны ставсӧ. Вот. Сэтшӧм байкаяс, сиктса байкаяс. Ӧти интервьюын, Оля, тэ пасъян, мый поэтыс сійӧ лэбач кодь. Лэбалӧ вылыті енэж, тэ аддзӧ мыйкӧ и нуӧ аддзӧмторсӧ позъяс. Кутшӧм лэбачӧн эськӧ тась тэ аддзан-кылан? Тайӧ збыль лэбач либӧ мойдысь кодь? Кор бара тасьсӧ и шусьылӧма, ме ог помнит. Да ме чайта, мый мортсӧ позьӧ ӧткодявны кӧть кодкӧд. Кӧть канькӧд, кӧть понкӧд. Вот ме, шуам, обезьяна воӧ чужлі, ме обезьяна. Лэбачӧн, да, тоже позьӧ ӧткодявны, мый аддзан кытыськӧ кутшӧмкӧ мӧвпъяс, кылан, мыйкӧ тэнӧ ышӧдӧ, окота юксьыны кодкӧдкӧ. Ну, сэсся позьӧ шуны, ну, гашкӧ, пышка либӧ. Ну, дерт, кор тэ гижан кывбур, колӧ, мед сійӧ вӧлі конкретнӧй образ, а не просто лэбач, ме чайта. Но, шуам, ой, чайтчӧ, любӧй лэбач позьӧ тадзи. Ӧткодявны любӧй лэбачкӧд. Но, гашкӧ, мый юсь, сійӧ, шуам, сэтшӧм вежа лэбач, мый сійӧ оз веж ассьыс пӧвсӧ некод вылӧ, и тшӧтш быдтысьӧ, и сэтшӧм, гашкӧ, кутшӧмкӧ ӧтка сяма лэбач, мый сійӧ он аддзы, мый, шуам, юсь кельӧб кӧнкӧ вадорын, но кыкӧн ёнджыкасӧ олӧны. Ну, гашкӧ, сэтшӧм поэтыс, мый сійӧ неуна торъялыштӧ мукӧдъясысь. И оз быдӧн сійӧс куж тырвыйӧ аддзыны. Гашкӧ, кутшӧмкӧ боксянь сӧмын. 16-ӧд–19-ӧд воясӧ тэ велӧдчан аспирантураын. Диссертациядлӧн нимыс «Коми кывлӧн лексика-стилистика». Кутшӧм медшӧр кывкӧртӧдыс тайӧ уджас и мый выльсӧ тэ аслыд восьтін тайӧ уджсӧ гижигӧн? Тайӧ уджсӧ гижӧм бӧрын мен лоис яндзим видзӧдлыны ассьым кывбуръясӧс выльысь. Сы вӧсна мый ме лыдди классикъяслысь гижӧдъяссӧ, кывбур, проза, драма. И гӧгӧрвои, кутшӧм бура найӧ вӧдитчӧны коми кывнас, кыдзи пыртӧны мыйкӧ сэтшӧм, вот, шуам, ӧткодялӧмъяс, да. Геннадий Анатольевич Юшков кыдзи аддзӧ, мыйӧн ӧткодявны именно коми культураыскӧд. Например, мортыс мышкыртчӧма, сідзкӧ сійӧ куснитӧм понӧль кодь, шуам. Сэтшӧм интереснӧй тор, ме некор эг казявлы, кор лыдди сюжет бӧрсяыс видзӧді. А ӧні ёнджыкасӧ видзӧда сійӧс, кыдзи гижысьыс кужӧма петкӧдлыны, мый сійӧ кӧсйис висьтавнысӧ. И, шуам, выль кывъяс кутшӧм думышталӧмаӧсь, шуам, Иван Нагиев думыштӧма холодильниксӧ коминас шуны роч кӧзӧд. Ті эськӧ татшӧмсӧ думыштінныд, ме эськӧ эг. Сэсся змей шуӧны чукля вӧнь. Сэсся гӧгӧрвои, мый сійӧ змей. Но и сэтшӧм уна тор, мый он ӧти пӧлӧса век гиж холодильник, холодильник, холодильник. Гижан роч кӧзӧд. Сэсся сэтшӧм. Ни о чём кутшӧм. Ни о чём. Да, вот, но збыльысь кӧ шмонитӧг шуны, то позьӧ аддзыны коми кывлысь озырлунсӧ именно художество гижӧдъясысь. Ӧні уджалан ӧттшӧтш и Коми наука шӧринын, и Сыктывкарса канму университетын? Да. Мыйджык ӧні туялан? Ме эг на помав диссертация гижӧмас, век на туяла коми классикъясӧс, налысь кывсӧ. Эн на дорйысь, да? Да. А мыйӧн кажитчӧ студентъясыдкӧд уджыд? Кажитчӧ, мый век колӧ асьтӧ вежны. Мый колӧ велӧдчыны шмонитны. Колӧ велӧдчыны радейтны найӧс, коді тэ водзын пукалӧ и коді кӧсйӧ мыйкӧ выльтор тӧдмавны. Не сиптысьны, мӧдарӧ воссьыны, лоны ас мортӧн, отсавны. Мыйкӧ кӧ абу гӧгӧрвоана, ме кӧ мыйкӧ ачым ог гӧгӧрво, колӧ тӧдмавны медводз аслым. Сэсся шаня висьтавны сылы, коді корӧ тэнсьыд кутшӧмкӧ отсӧг. А студентъяскӧд нӧшта интереснӧ, мый уна курс нуӧдан, и то тэныд морфология, то синтаксис, то коми кывйысь практикум, то коми гижӧдъяслӧн кыв. И ставсӧ тайӧс колӧ аслыд зэв бура тӧдны, медым юалӧмъяс вылас вочавидзны, лоасны кӧ кутшӧмкӧ, да. И вот, и сійӧ век мыйкӧ аслыд выльтор восьтан. А висьтышт гимназия йылысь. Казьтышта, ӧти серпас либӧ лоӧмтор велӧдчан кад йывсьыд, да кутшӧмкӧ здук сійӧ кадсьыс, кор тэ ачыд нин лоин велӧдысьӧн. Гимназияын мен зэв ёна кажитчис велӧдчыны. Ме вӧлі сэн балдейта быд лун. Кажитчис Лидия Яковлевнакӧд уджавны. Сэсся экспедицияяс ветлыны. Вот ми Алёнакӧд ветлім Пажгаӧ, ме помнита. И Урал сайӧ ветлім. Да, да, да. И ме шензя, кыдзи Лидия Яковлевналы тырмис вын вот сійӧс ставсӧ котыртны. И миянӧс кутшӧмкӧ нуӧдлыны, сеткӧдлыны, став йӧзыскӧд сёрнитны. Казьтыла, кыдзи кор ми ветлім Перым коми кытшар, паныдасьлім Шевакӧд. Бабыслӧн вӧлі Шева. Ме гӧгӧрвои, мый сылӧн Шева. Но сійӧ вӧлі тадзи. Тадзи вӧчалӧ, ме чайта, мый сійӧ восӧдны кӧсйӧ. А сэсся шуис, ме ог вермы, петала. Петіс, ме вӧлі, сійӧ восӧдны петіс, да? А Нина Григорьевна шуӧ: «Оля, тэ мый эн казяв, сылӧн Шева». Эн повзьӧ сыкӧд сёрнитнысӧ. Ме, ну, ме думайта, ну, Шева, Шева, а ставӧн. Ну, мый. А сэсся бабыс, ну, кутшӧмкӧ мӧд гӧлӧсӧн кутіс сёрнитны, а сійӧ вӧлі пиньтӧм бабыс. И ме нинӧм ог гӧгӧрво, мый сійӧ висьталӧ. Сійӧ и Шеватӧгыс, ме сійӧс ог гӧгӧрво, и Шеванас ог гӧгӧрво. Сэсся сійӧ шуӧ бабыс: «Ну, кыдз ме гӧгӧрвои, мый аски волӧй, ме тіянлы пӧжала шаньга. И ті сёянныд сійӧ шаньгасӧ экспедициянад». Волӧны шаньга. Вот, да. Асывнас Лидия Климина ыстӧ. Ветлі сійӧ баб дорас, сійӧ миянлы пӧжаліс шаньга, вай, пожалуйста. И ме волі, но ме чайті, мый сійӧ шывас вермас вуджӧдны шаньга пырыс. Но Лидия Климина шуис, мый нинӧм сэні сэтшӧм шензьӧнаыс абу, нинӧм страшнӧйыс абу. Ладно, ме локті. Но ме полі, мый сійӧ меным ещӧ вуджӧдас. Ну, и ме ставсӧ дорӧ локті. Но зэв шань баб. Вот, и нинӧм миянкӧд сэсся эз ло. Эз кывсьыв, мый кодкӧдкӧ мыйкӧ олӧма. А велӧдан кад йывсьыд? Но меным вӧлі сьӧкыд велӧднысӧ сы вӧсна, мый ме кӧсйи лоны кутшӧмӧнкӧ не сэтшӧмӧн, кутшӧм ме эм. Вот ме аддзи велӧдысьяс, мый найӧ стрӧгӧсь, мый налӧн век дисциплина кутчысьӧ, мый челядьыс должен тадзи пукавны, кинысӧ тадзи лэптыны мукӧддырйиыс, кор кӧсйӧны вочавидзны. Некод некутшӧм шы не сетны, не котравны, пызан улӧ не пырны, жвачка не нямлявны. А челядьыс абу сэтшӧмӧсь. И ме кужи найӧс кыдзкӧ сідзи вӧчны, медым найӧ эз вильшасьны. Вот, и сійӧн мен вӧлі, ме кужи найӧс кутны и заинтересуйтны, наверно. Ме просто найӧс вӧлі пола, ме чайта. И найӧ кылісны, мый ме абу интереснӧй морт, ме кужи налы воссьыны. Ме думайті, мый ме должен лоны татшӧм, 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 но не сэтшӧм, кутшӧм ме эм. Ну, сэтшӧм шмонитысь, восьса. Кор тайӧс гӧгӧрвоан? Кор университетӧ вуджан? Да. Сэки кор, ну, наверно, сійӧ опыт. Вот эн, шуам, менӧ кӧ корасны гимназияӧ, ме лоа сэтшӧмӧн, кутшӧм ме эм. И ог кут сэн стрӧгӧн ачымӧс кутны, стрӧга, либӧ нӧшта кыдзкӧ. А вот университетын, да, мый студентъяскӧд мыйлакӧ вот мен лоис кокниджык, мый, ну, ме ачым неважӧн на вӧлі студентӧн, ме гӧгӧрвоа найӧс. А каганас ме зэв нин важӧн вӧлі. А кымын во уджалан гимназияын? Во? Да, наверно, во. А мый медъёна казьтывлан театрын уджалан кадсьыд? Сэні дыр-ӧ уджалін? Сэні тшӧтш, наверно, воӧн джынйӧн, гашкӧ. Мен медся ёна вӧлі кажитчӧ вуджӧдчыны. Спектакльяс вуджӧдны. Синхроннӧя. Ну, ме помнита, мый Женя Удалова менӧ велӧдіс, мый колӧ включитны синхроннӧй переводческӧй будкаас. Сэсся наушникасьны, микрофонӧ сёрнитны. Тэ водзын текст, сійӧс нюжӧникӧн тадзи листайтны, мед эз кыв шыыс. Сэсся синхроннӧя артистъяскӧд висьтавны репликаяссӧ. Медым эз вӧв, мый комияс сералӧны, а рочьяс: «Мыйла ті сералан?» Но текстсӧ водзвыв вуджӧдӧны. Да, текстсӧ водзвыв, а тэн просто колӧ лыддьыны. И мед вӧлі бур дикция. Вот ме помнита, Алёна Сметанина мен отсаліс дикциясӧ бурӧн вӧчны. Менам ӧні лёк дикция, сы вӧсна мый берегитъяс. А сідзсӧ колӧ вомад босьтны пробка. И вот сійӧ пробканас сёрнитны. Мыйкӧ лыддьыны горӧн, нӧшта мыйкӧ, и сэсся вот дикцияыс бурджык лоӧ. Сэтшӧм лайфхак став. Оля, регыд тэнад чужан лун. Мый тэ тӧдан 30 во сайся тайӧ лун йывсьыс? Мый мам-батьыд висьтавлісны та серти? Ме помнита, мый мама шуис, мый сійӧ вӧлі зэв-зэв шуда, кор ме сылӧн чужи, и мый сэтшӧм шуданас сійӧ сэсся некор эз вӧв. Кутшӧм поводдяӧ, кутшӧм кадӧ чужин, сы йылысь мыйкӧ висьтавліс? Мый сійӧ вӧлі войнас асъя дорыс, и мый шондіыс, а, не, мый тӧлысь, сійӧ жӧ вӧлі войнас, мый тӧлысь вӧлӧма зэв-зэв ыджыд. Сійӧс помнита. Кыдзи чайтан чужан лунасьны? Казьтышт медся виччысьтӧм козин йылысь. Миян козинъяс водзвыв семьяын дасьтӧны. Юасьӧны, мый тэныд колӧ. И сэн некутшӧм сэтшӧм сюрприз абу. И ставыс сэтшӧмтор, мый тэныд колӧ збыльысь. А лӧп оз приветствуйтчы. Ну, не ог помнит сэтшӧм кутшӧмкӧ козин, да, виччысьтӧм козин, не ог помнит. Но ёнджыкасӧ ми чукӧртчам став семьяӧн, ми чӧскыдтор пуам, сэсся ставӧн ужинайтам, кутшӧмкӧ кывъяс быдӧн висьтала, мися, ну, меным сійӧ, вот. Чужан сиктад бурджык пасъян? Да. Таво сідзжӧ чайтан? Да. А мый эськӧ тэ вӧчин, вермин кӧ лотереяӧн, сюри кӧ тэд шуда билет да вичмис зэв уна сьӧм? Ну, ме ог тӧд. Мен кажитчӧ, менам ставыс эм, мый колӧ. Путешествуйтны кытчӧкӧ, гашкӧ, ветлыны. Ну да, позис. Но ме чайта, Енмыс тэныд просто сідз нинӧм оз сет. Кор тэ ачыд нажӧвитан сьӧмсӧ, сэки тэ, ну, кыдзкӧ вежсян, кыдзкӧ позьӧ сӧвман. Мый, шуам, мыйкӧ кӧ оз артмы, тэ думайтан, мыйла менам оз артмы. И вӧчан сідз, мед артмис. А кор тэныд Енсяньыс сетсьӧ кутшӧмкӧ козин, ну, сідзкӧ тэ, гашкӧ, заслужитін сійӧс. И, гашкӧ, тэсянь колӧ, медым тэ кодлыкӧ отсалін. И, ну, ме, гашкӧ, корси бы сэтшӧм проект, коді, ну, отсаліс бы йӧзыслы бурджыка овны, гашкӧ, сӧвмыны. Вот миян студентъяслы, шуам, позис бы вӧчны премия медся бура комиӧн гижысь мортлы. Казьтышт ассьыд челядьдыртӧ. Ну, челядьдырйи ме вӧлі зэв аслыспӧлӧс, ме чайта. Сы вӧсна мый ме ачымӧс эг тӧд, и некод эз тӧд, кутшӧм ме збыль вылас. Ме верми и воккӧд тышкасьны. Но ёнджыкасӧ сійӧ, конечно, ме вӧлі катись. А тэ эн сетчы? Да, ме ог сетчы. Но сідзсӧ ме радейта вӧлі зэв на лыддьысьны. Вӧлі, помнита, мама корас менӧ пывсянӧ песласьны, и ме лэчча небӧгӧн. Медым лоас кӧ кутшӧмкӧ сэн свободнӧй здук, машинаыс песлалӧ, то миян сэтшӧм вӧлі киӧн колӧсас пызьравны машинасьыс, мый ме удитышта лыддьысьны. Но сэн ме помнита, мый ме вӧлі лэчча вот небӧгӧн. И мунігӧн вӧлі лыддьыся. Сэсся вот пукала, лыддьыся, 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 мам шуӧ: петав, петав, шойччышт, ысласьышт да ӧдйӧ нӧшта мыйкӧ. А вот мен вӧлі интересно. Жюль Вернӧс вӧлі век лыддя. А сэсся мый ещӧ интереснӧйыс. Виль шасьлӧмтӧ, гашкӧ, виль шасьлӧм жӧ. Ме чайта, мый ме вӧлі зэв прамӧй. Нинӧмысь вӧлі видзчынысӧ. Да. Но, гашкӧ, коркӧ вӧлі, но, виль шасьла, но сійӧ ёнджыкасӧ воккӧд. А велӧдысьяс менӧ радейтлісны. Вот ме тоже зэв на вӧлі радейта велӧдысьясӧс. Кажитчӧ вӧлі велӧдчыны. Сэсся, ну, каньяс, понъяс вӧлі зэв на кажитчӧны. Радейта вӧлі, миян вӧлі мура кань, и уна пон вӧлі, Джека и Туман, сэтшӧм. Вот. Сэсся, ну, челядьдырсянь велӧдісны уджавны, мый колӧ турун пуктыны, дочаыс, миян вӧлі мӧс доча. Ме сійӧс вӧлі быд асыв вӧтла йирсьыны. Сэсся ме помнита, мый кӧсъя ньӧрйӧн сылысь номъяссӧ бӧквӧсьыс вӧтлыштны. А сійӧ чайтӧ, мый ме сійӧс вартны кӧсъя, и котӧртӧ. Да. Оля, миян лоӧ окота нӧшта унджыктор тӧдмавны тэ йылысь. Школаын велӧдчигӧн ми быдӧн, наверно, пасъявлім ас йылысь ёртъяслӧн анкетаясын. Вӧзъям казьтыштны тайӧ кадсӧ да висьтавны, мыйтӧ радейтан. И сідз медводдза юалӧм. Радейтан-ӧ во гӧгӧр кад? Гожӧм. Радейтан-ӧ вежон лун? Ну, вежон лунъясыс нинӧм оз торъявны тавося. Асывлун, рыт либӧ вой? Асыв. Радейтан-ӧ рӧм? Еджыд. Дзоридз? Катшасин. Пемӧс? Пон. Радейтан-ӧ лыдпас? 18. Радейтан-ӧ гаж? Выль во. Радейтан-ӧ тэ путешествуйтны и кутшӧм интереснӧй инъясын вӧвлін? Ме зэв ёна радейта путешествуйтны. Но заводитчи сысянь, мый ми Лидия Яковлевнакӧд экспедицияясӧ ветлӧдлім. Но, гашкӧ, нӧшта на водзджык заводитчи сысянь, мый ми быд гожӧм вӧлі ветлывлам Изьва районӧ, мамалӧн чужанінас, Кипиева сиктӧ. И сэні миян вӧлі рӧдвуж, баб, и, ну, кыла вӧлі, кыдзи изьвасаяс сёрнитӧны, сійӧ зэв ёна кажитчӧ. Вот сэксянь ми поездӧн вӧлі сэтчӧ мунам, сэтшӧм сійӧ ыджыд вӧлі событие. Ну, сэсся гимназияын ми уналаӧ ветлывлім, сэсся Университетын велӧдчигӧн мойвиліс меным ветлыны некымын страна Европаӧ. И сэксянь ме гӧгӧрвои, мен колӧ бура английскӧй велӧдны. Сы вӧсна мый ставӧн мыйкӧ сёрнитӧны, ӧта-мӧдыскӧд общайтчӧны, а ме сэтшӧм кывтӧм-пемӧс кодь. И сэсся вот сійӧ вӧлі коймӧд курсын, ме локті и пыри велӧдчыны параллельнӧя переводчикӧ. Английскӧй кыв бура ме кужи сёрнитны, и тӧдны, и лыддьысьны, и гижны. Вот. И сэсся аспирантураын менам вот сійӧ, ме пединститутын велӧдчи рытъяснас. И вот сійӧ мен зэв ёна отсаліс и пыригас, и сэсся экзамен сдайтігӧн. И кокни вӧлі велӧдчынысӧ, сы вӧсна мый пединститутас менӧс уна нин велӧдісны. А сэсся вот и ме сэки велалі английскӧй кывйӧ. Ну, эг сэтшӧм ёна бура, но мый позис сёрнитны йӧзкӧд. И кор ме велӧдчи аспирантураын, позис ветлыны Финляндияӧ. И вот ме сэні ӧкмыс тӧлысь велӧдчи ӧти велӧдчан во. И велӧді финн кыв. А сэсся нӧшта Римма Павловна Попова, миян университетын велӧдысь, тшӧтш ыстыліс менӧ Финляндияӧ гожся курсъяс вылӧ. И вот и сэксянь мен зэв ёна финн кывйыс кажитчис. Кутшӧм каръясын вӧлін сэки? А сэні миян Савонлинна, ме тӧда, вот ичӧтик кар сэтшӧм. Шӧрас сэні ты, кар шӧрас. И сэтшӧм, ну, сійӧ артмӧ асыв Финляндия, и сэні уна тыыс, вот сійӧ Карелия вылӧ зэв ёна похож. И, ну, сэтшӧм ставыс зэв мича и зэв чӧскыд кӧрыс сэні. Вот он вермы пӧтнысӧ сійӧ сынӧдчӧ, ставыс сэтшӧм сӧстӧм, сэтшӧм мича. Савонлинна, Хельсинки, сэсся Туркуӧ ми ветлім чойкӧд. Просто эг велӧдчыны, а видзӧдлыны, мися, Турку. Важся столица. И Порвоӧ нӧшта ветлім. А ӧкмыс тӧлысьсӧ кӧн олін? Хельсинкиын. Университетас сэні ми велӧдчим и, ну, сэні олім. Мый медся Хельсинкияс олӧмсьыс? Вот сьӧлӧм вылад воис ли мый ли, казьтывлан? Йӧзыс зэв ёна кажитчисны. Быдӧн зэв сьӧлӧмсяньыс тэ дорӧ матыстчӧ. Кӧсйӧ отсавны, вот велӧдысьясыс. Вот ме сэні гӧгӧрвои, гашкӧ, вот тайӧ Финляндияса опытыс мен велӧдіс, кутшӧм велӧдысьӧн колӧ лоны. Сы вӧсна мый сэні велӧдысьяскӧд тэасьӧны, некод оз шу «ты», шуӧны «те». Профессор «те». И велӧдысьяс зэв сэтшӧм, ну, дзик быттьӧ ыджыдджык студентъяс. Ставсӧ гӧгӧрвоӧдӧны. Сэтшӧмӧсь, кутшӧмӧсь найӧ эмӧсь, шмонитысьӧсь, восьсаӧсь, ставсӧ отсалӧны. И ме гӧгӧрвои, мен татшӧмӧн жӧ колӧ лоны. Оз ков вӧчны вид, мый тэ кутшӧмкӧ абу сэтшӧм, кутшӧм тэ. Ну, сэтшӧм строгӧн лоны. Вот. Ӧкмыс тӧлысьсӧ эз вӧв гажтӧмсӧ на лунтӧ? Ну, ме вӧлі волывла гортӧ. Сідзи. Ну, выль во кежлӧ, шуам. Ну, кор миян каникул, нёль каникул вӧлі, вот ме нёльнӧн каникулсӧ гортын вӧлі. Ну, неуна гажтӧм вӧлі сы боксянь, мый вот заводитчӧмсяньыс тэ он гӧгӧрво, мый висьталӧны. И сэсся, гашкӧ, ну, кылан асьтӧ ӧткаӧн, ме некодкӧд сэні, шуам, комиӧн ёнасӧ сёрнитны. Вот вӧлі Паула Кокконен, сійӧ зэв ёна меным отсаліс, и сійӧ комиӧн сёрнитӧ. Но сэтшӧм интереснӧя сёрнитӧ. Ну, зэв, зэв лӧсьыда. Сійӧ тоже зэв шань морт, и вот сыкӧд ми комиӧн вӧлі сёрнитам. Ме велӧдча радейтны выльысь кывбур чукӧр водзкывйын Анжелика Елфимова пасйӧ: Олялысь кывбурсӧ колӧ лыддьыны оз син чашкӧдӧмӧн. Колӧ чашкӧдны ловтӧ да кывзыны, мый сэні пондас керсьыны, кор лолыд шоналас Олялӧн кывбурысь. Оля, вай шонтышт миян лыддьысьысьяслысь сьӧлӧмсӧ, ловсӧ кывбур лыддьӧмӧн. Так, кутшӧм кывбур позьӧ? Лыддя менам ичӧтджык чойлысь радейтана кывбур. Менам эм ӧні куим ичӧтджык чой. И найӧ радейтӧны тайӧ кывбурсӧ. Шусьӧ «Зэр». Быттьӧ воссьӧны гуся ӧдзӧсъяс, быттьӧ шудланьыс ышӧдӧ вӧт, быттьӧ позьӧ на бурмыны ӧнісянь, быттьӧ вольсасьӧ морӧсад шӧвк. Кыдзи виччысис зэвтчӧм вӧр-ваыс, кыдзи лич муніс ӧні друг. Сэтшӧм кокни да мелі кӧръясас, кодыр муыс да ваыс руд. Зэрыс малалӧ кокни чуньяснас сылань бергӧдчӧм корлысь бан. Шуда радейтӧм быттьӧ тунавсьӧ, кодыр овсьӧ и ӧні, и тан.